A lu ai nhtoi rai u ga, lawu ga ginwang, online mungga lamang hta shang lawm lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Anhte jawm hkam la na Karai Kasang a mungga ga baw hpe, jet ai Christmas ngu na ga baw jaw da ai hku re. Mungga npawt hpe hti na nngai. 75 lang na Shakawn Kungdawn, daw kaji 7. Karai Kasang chyu sha tara agyi rai nga ai, langai mi hpe shagrit kau nna, langai mi hpe shagrau wu ai. Anhte mungkan ga ntsa e, anhte shinggyim masha ni gaw, langai hte langai shaman chyeju n bung hkat nga ga ai. Kahpu kanau ni shada sha rai tim pyi, anhte n bung hkat ga ai. Langai mi gaw grai yak hkak ai, langai mi gaw grai lu sut su nga mai ai, langai mi gaw myit jasat ni, atsam marai ni, shaman chyeju ni n bung hkat ga ai. Dai hte maren, Karai Kasang a kasha ni anhte sha rai nga ga tim pyi naw gaw, anhte hkam la lu ai shaman chyeju ni n bung ga ai. Dai lam ni hpa majaw ta ngu shaloi, dai ni anhte Christmas shata rai nga ga ai. Christmas hpe e anhte gara hku shang lawm ai, gara hku galaw ai, ngu ai, ndai kaw shai mat wa ai lam re. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe e hkye hkrang ra ai lam hpe gaw, anhte maren mara di jaw da ai hku re. Rai timung, anhte shaman chyeju hpe gaw, Christmas hpe gara hku shang lawm ai, dai hta hkan nna, anhte shagrit ai, shagrau ai, ngu ai hta, anhte shai mat wa ai lam rai nga ai law. Ya, anhte Karai Kasang a mungga hpe e, lam manga hku na anhte jawm hkam la ga. Nambat langai hku na, anhte ya ten gaw Christmas ten shata rai nga ai. Christmas aten hta e anhte kamsham ai ni hpa baw galaw ta nga yang, nta htingbu ni, manaw manang ni, jinghku jingyu ni, tinang hte e rau bungli galaw ai ni, hpaga yumga rau chyawm galaw ai ni hpe shaga la rai na, mu mu mai mai shadu tawn da rai na, grai manang ni hte grai pyaw pyaw rai na lu ai sha ai, dai zawn e, Christmas re yaw nga na jawm sha ai, i ndai gaw kanawn mazum Christmas rai nga ai law. Nambat lahkawng hku na, anhte December shata shang ai hte e, anhte dum nta hkan e, anhte nta hkan e mawn sumri da ai, i Christmas tree ni, Santa Claus ni, myi hprap wan ni hte rai na, myu ga hkan e, grau na gaw, rawt jat ai mungdan kaba hkan e, manu mana rai na, hkyik hkam ai hku na, atsawm sahtap da, decoration ni galaw da rai na, shanhte ni gaw ndai zawn e mawn sumri da ma ai. Rai timung, ndai ni gaw nkau mi kamsham ai ni re kun nga yang gaw, kamsham ai ni gaw bai n rai taw nga ai. Rai timung, shanhte Christmas ngut mat ai aten hta e, shanhte gaw hpa baw a matu ta nga yang, hpaga yumga a matu, shanhte dut lu dut sha a matu rai taw nga ai. Re majaw, Christmas ngut mat ai aten hta, shanhte ja gumhpraw kade daram myit ai, ngu ai ndai hpe she shanhte galaw ai hku re. Re majaw, dai ni anhte kamsham ai ni mung, Christmas alu tam ai hte seng na mung, ndai hte n kayau mat hkra, anhte sadi ra nga ga ai. Ndai hpe e sut masa Christmas ngu na tsun ai hku re. Nambat masum hku na, Mahte laika daw ba 2 kaji 1 kaw e, Herod hkawhkam a lakhtak hta e, Yuda mung Betlehem mare hta Yesu shangai wa sai nga shiga hpe e hpaji rawng ai ni kaw nna na la lu ai shaloi jang, Herod hkawhkam gaw grai myit kahpra ai nga i. Re majaw, hkinjawng agyi ni hte e laika ka ai sara ni nlang hte hpe e jahpawng da nna, Hkristu hpe gara kaw shangai dat a ta nga na san ai da. Shaloi shanhte mung, myihtoi laika hta ning nga ka da ai nga, Madu Yesu Betlehem hta shangai wa ai lam hpe shanhte mu hti ai i. Ya Herod hkawhkam a lam hpe yu ai shaloi, ndai gaw Herod the Great ngu ai wa rai nga ai. Shi gaw Esau a lakung kaw na yu hkrat wa ai re. Kaja nga yang shi gaw hkawhkam ndai ging ai wa re, n byin ging ai wa re. Hpa majaw ta nga yang shi gaw tinggyeng a matu sha myit ai wa re. Shi gaw hkawhkam hkaw ni hpe e sanit du hkra gaw gap ai. Ngut jang, myu ningnan ni gaw gap ai, Olympic ni hpe e gaw gap ai. Dai zawn gaw hpa na gaw gap ai ta nga yang, shi a hkyik hkam ai lam, shi a shingkang shingwang a matu galaw ai lam re. Re majaw gaw shi hpe builder wa ngu na shamying ai hku re. Shang n-ga shi hpe e masha sat wa ngu na mung tsun ai. Shi gaw Madu Yesu shangai wa aten hta e, lahkawng ning a labu de na anhte yawng chye ai ma ni, 6000 hte 8000 ndai lapran daram hpe e sat shamyit kau ai, ngu ai hpe mu lu ai hku re. re. Sha n-ga, ndai hkawhkam Herod the Great gaw kade daram naw n hkru ai ta nga yang, shi asak 70 jan rai mat wa ai aten hta e, shi si wa mahka rai sai. Shaloi da, ndai shanhte a mungdan kaw e grau na masha e grai tsawra na hkungga ai, dai zawn e ninghkring masha marai 40 hpe sat ai da. Tsun mayu ai gaw, dai shi, shanhte a marang e, shi a si ai poi hta e hkrap ngu hkrap woi, hkrap ya na matu, yaw shada ai hku re i, re majaw gaw, ndai hkawhkam gaw kade ram n hkru ai. Shi na hkye hkrang la ai Madu Yesu shangai wa ai aten hta e, shi gaw ndai hpe chye da timung, shi gaw n hkap la ai. Grau na Karai Kasang a plan hpe, Karai Kasang a yaw shada lam hpe e, ning hkap ai wa re, ngu ai hpe mu lu ai. Shi a mung masa hpe e, ngang grin hkra shi nan shakut ai. Mung masa policy hpe e, shi nan shi ra ai hku, kam ai hku, ka lajang ai wa re. Re majaw, ndai gaw mung masa Christmas ngu ai hku re. Lam mali kaw gaw, hkinjawng agyi ni, ninghkring kaba ni, grau na Chyum laika sara ni hpe mu lu ai. Shanhte gaw hkawhkam wa a myi man hpe tam ai ni re, hkawhkam a myit ra hpe e tsun ya ai ni, madi shadaw ai ni re. Grau na gaw Madu Yesu shangai wa na re, ngu ai lam hpe e, shaning 600 jan tau hkrau na shanhte chye da sai ni re. Rai timung, shanhte gaw kabu gara shiga hpe e n galaw ai, zing da ai, makoi da ai, ip da ai ni rai nga ai. Hkawhkam Herod gaw masha hkum hte sha sat lu ai wa re. Rai timung, ndai ninghkring kaba ni gaw shanhte wenyi hpe du hkra sat kau ai ni re, ngu ai hpe mu mada lu ai. Hpa majaw ta nga yang, Madu Yesu shangai wa ai aten hta e, ndai Betlehem makau grup yin kaw nga nga ai ni, kadai mung ndai hpe e n chye kau dat ai. Grau na gaw shanhte a kasha ni kashu ni hpe e, grau na rawt jat ai Roma myu de e dat nna, hpaji sharin shangun ai, ja gumhpraw tam shangun ai lam rai nga ai. Grau na, grai na tsan dik ai kaw nga nga ai Marku hpaji rawng ai ni gaw, kade tsan ai rai tim, Madu Yesu hpe e manu shadan ai, re majaw shanhte Madu Yesu hte hkrum lu ai, shanhte manu shadan ai ngu, shanhte lang sa ai kumhpa hta hpe yu na, anhte chye lu nga ai, re majaw shanhte gaw Madu Yesu hte hkrum lu ai ni re. Rai timung, ya hkinjawng ni, Chyum laika sara ninghkring ni gaw, shanhte nan Madu Yesu hte n hkrum ai sha n-ga, makoi magap ip da ai a marang e, kadai mung n hkrum lu ai, Madu Yesu hte n hkrum lu ai, ngu ai hpe mu mada lu ai. Re majaw gaw, ndai ni gaw Herod hkawhkam hta grau na n hkru n shawp ai lam ni re, ngu hpe mu mada lu ai. Dai ni anhte mung Madu Yesu shangai wa ai ten hta e, tinang nan Madu Yesu hte n hkrum ai zawn, kaga wa hpe mung n hkrum shangun ai lam rai yang gaw, ndai chyum ninghkring ni hte bung mat wa na re, shanhte hpe gaw crony ngu na tsun ai. Re majaw gaw, crony Christmas rai nga ai law. Shana lam manga kaw gaw, anhte Jaw Jau laika daw kaba 2 kaji 1 kaw na 2 hpe yu ai aten hta, shadum hkungga nawng ai lam rai nga ai. Moi prat aten hta e, masha langai mi gaw Karai Kasang man kaw e shadum kumhpa hte e nawng ra ai. Dai aten hta e n-gu ni, mam ni, jung zawn re ni hpe e rin kau rai na, dai kaw na shadum hpe e lawban kaw e mara nna, dai lawban kaw e latup mi magra la nna, wan hta nat nawng ra ai. Dai hpe Karai Kasang gaw manam pyaw ai ngu na, ndai sangau hpe e hkap la ai hku re. Dai shaloi gaw, moi na ni gaw san seng sai wa re, Karai Kasang a man kaw e manam pyaw sai wa re, ngu na hkap la ai hku re. Dai ni Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe tsawra ai majaw, dinghta ga kaw na, dai ni shinggyim hkumhkrang dagraw rai na, shangai sa, chyinghkai sa wa ai lam gaw, ndai Christmas a lachyum rai nga ai law. Madu Yesu nan shadum hkungga sa tai ya ai lam re. Ndai hpe n chye ai rai yang, anhte Christmas a lachyum hpe n chye na re, lachyum n pru mat wa na re. Shadum hkungga sa nawng ya ai marang e, dai ni anhte Karai Kasang a man hta manam pyaw na matu rai nga ai. Mam hkyep gaw da shadum byin hkra rin ra ai zawn, Madu Yesu mung rin hkam ai, ngu ai hpe mu lu ai hku re. Luka laika daw kaba 2 kaji 41 kaw na 44 hpe e yu ai shaloi, ndai kaw e Madu Yesu gaw Gethsemane sun kaw e akyu sa hpyi ai, ngu ai hpe mu mada lu ai. Ndai kaw e akyu hpyi ai aten hta e shi a salat ni gaw da sai tum sai pa zawn e na, ga de hkrat lu ai, nga na Chyum laika kaw tsun da ai hku re. Dai ni anhte akyu hpyi yu ai aten hta e, anhte akyu hpyi yang i, gara kaw na sai tum sai pa mung n hkrat ga ai, lagawn wa ai, jin mat ai, ngu ai she nga ai i. Rai timung, Madu Yesu gaw dai zawn e sai hkrat ai ngu gaw, tsun mayu ai gaw, shi shadung tai taw ai, grau na gaw rin hkam taw ai majaw rai nga ai i. Dai hpang Madu Yesu gaw shi hpe e sa rim la hkrum sai i. Mahte laika daw kaba 26, kaji 67, 68 kaw e bai yu ai aten hta e, shaloi shanhte gaw shi a myi man hpe e mayen mahtaw bun ai hte, shi hpe e htwi mu ai, nkau mi shi hpe kahprat mu ai nga. Rai timung, shi gaw atsin sha nga nga ai da. Dai hpe e Pilat hkawhkam wa pyi grai na mau ai nga tsun ai. Dai gaw hpa majaw atsin sha nga a ta nga yang, shi nan rin hkam taw ai lam re i. Dai majaw, jahpawt hkying 9 kaw na shana de hkying 3 aten hkan e du yang gaw, shi, Wa e, nye a wenyi na a lata hta ngai ap da ya di ai, nga nna nsa hpe hti mat wa ai. Shaloi shi ngut sali ai, ngut sali ai, ngu ai ga hpe tsun ai hku re. Tsun mayu gaw, anhte shinggyim masha ni a matu manam pyaw ai hkungga hpe shi tai ya sai hku re. Dai majaw, Madu Yesu a marang e, Madu Yesu si hkam ai a marang e, dai ni anhte yubak kaw na lawt lu saga ai. Madu Yesu hpe kamsham jang, ndai hpe kamsham ai rai yang, dai ni anhte Karai Kasang a kasha ni tai lu saga ai. Chyeju lu ai ni tai lu saga ai. Dagam dala kaw na lawt lu ai ni tai saga ai re. Ehpesu laika daw kaba 5 kaji 2 hpe hti nna nngai. Hkristu gaw nanhte hpe tsawra ai hte manam pyaw ai bat tai hkra, Karai Kasang kaw lahkan lahka hte shagu hkungga shi hkum hpe di nna, nanhte a matu mara nawng kau ya ai hte maren, nanhte mung tsawra ai hta ahkawm nga mu. Dai hpe yu yang, anhte hpe manam pyaw ai bat tai hkra, Hkristu gaw anhte a matu dai ni shadung hkungga sa tai ya sai hku re. Ndai hpe kamsham ai, ndai hpe hkap la ai rai yang, ndai hpe hkan sa ai, kamsham ai rai yang, ndai gaw jet ai Christmas a lachyum rai sai hku re. Rai majaw gaw, Roma 8:32 kaw mung, shi hte nawng yawng mayawng anhte hpe jaw na n rai ni, ngu na bai tsun da ai hku re. Rai majaw, dai ni anhte Christmas kaw e shang lawm ai aten hta, nambat langai, Yesu hpe kamsham ai rai yang, htani htana asak lu la sai. Lahkawng hku na gaw, shi hte nawng yawng mayawng nga tsun da re majaw, dai ni anhte hkrung ai aten hta ra ai lam mahkra hpe anhte hkam la lu na re. Dai re majaw gaw, dai ni anhte Christmas aten hta ndai lam lahkawng hku na kamsham ai hte Karai Kasang hpe e kamsham ai, madat mara ai rai yang, ngai nhpaw kaw tsun mat wa ai hte maren, anhte ginhka ai, nkau mi hpe gaw shagrit ai, nkau mi hpe gaw Karai Kasang kaw na shagrau ai, ngu gaw, ndai Christmas a lachyum hpe e hkap la kamsham ai a marang e garan ginhka mat wa ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte dinghku hta, anhte a buga hpung hta, anhte amyu mungdan hpe e jet ai Christmas galaw let, gawde sa wa ga, ngu na mungga hpe hpungdim ai law, chyeju grai kaba sai.